Sini Champa Hawani Party IPF tini office nok sabajak mani visit khlai tong sini sar Tripura Hasteni Travel Welfare Type Forest Minister sini sar poroguna mebar mar jamatia sini Champa Hawani Party IPF tini nogrok sabajak mani no visit khlai tongo Tripura mothani borok rok subai kalang mani no joto hasteni borok naibaidi thanjani mari obo haikaida thanja samklai जों joto lukurok wansuk kulpaya obo belaino wanama sincha samung thanjani mari no naibaidi kubangma bisingni manirok Sebaik baiknya bisingni sakani nukungrok jotono kisik thangbaikya bisingni Godrej suitcase tei kubangma table chair norok naibaidi sebaijak baikya sorgar gotho nungbai mani pore bo borokni thamsikpaiyaku fan bo chini oro duita fan tongmani khulobui tlang saka table fan botlang kha kobangma manui boko klangbai kha chini Godrej suitcase obo hai kobangma manui ko naibaidi filter rok bo subai klangbai kha chinia buri botol ni chini bukuk filter ni boko romjak naibaidi gori rok boko klangbai kha hi gori sini gori rok boko klangbai kha tei kubangma nangkukmani file lok sisiki kelangbai kha oboro naidi table lok sabai kelangbai kha chair rok ba fan bo seka kelangkana hadi joto gori rok telang samai kha tei obo hai orosmia kubangma Champa Hawar amsoini joto party office chini division ni party office no kari tei chigon party office tongmai mani joto no bebak sabai sukrumui paijak Tripura mothani borok rok sei bubagrani netitje obo ononto tai onimes ni netitje obo hai khlaijakka joto chini IPF tini takuk song joto wanama sisang jak laijak obo hai tumung no obo hai mangui tongkhai jungbo bwskango tei usrui tonglak naibaidi joto sabai paibikha